28 direct na. Dalar BJP yakar fenonu khabur bailam sogo. BJP yakar fenonu khabur bailam sogo. BJP yakar fenonu khabur bailam. Ai tini Kaintia kamio sikon te nokla panda khalekha. O nokla pandawo tini 3 family 11 voter. Borok tini Tipra Motha Party was joining Kaipeka BJP yakar. Borono belai ke hambaya pharo te lam sawo kha kopur bai sini sobana te bkrak khaina ni bagai te maharaja ni logewo chini right ni bagai choba khaina hnai borok je commitment oi phaimani bagai borono belai hambai te lam sawo te kholum sawo asa khayo phainai chalo te bo o amchani lukurok chini Tipra Motha Party o te bo gobang phaiwi maharaja no phandrag ro phainai hnai hambai Aige BJP o khai tongta BJP o ang tan saja ya homale je ani jaga jumi borok to naya aige to sipian china bo sipian naw ma bai phano ing hoi part time khai roi tongjala ham blog o tongra mani ta 3 mas ang yakai ma phai tong ha tani homale anu borok to mai kha kai be yakar khang bono samalia oke akin ang bu khadu khonang wi ne aro hi tong mano ang yang phan nai pisna hi lamok phai hata engke usakang borok phai laila ha candidate chora amor sarata engke ano hom phai la sa phai la hata ni homale bochini borok si hai hom phai la hata engke borok soba bai sala mane o video bai sala engke video bo ang kisama song nai ha borok ni borok ongkhana hi o amor bai salai manota hai hokele ano denar hai hi engke borok ni borok no engke bana hai borok part time pha khai tong mane oino party no engke borok khai ma ya hai mari khang wang so win ne aro ang tongli ya hi mokol mak te klai ne oro tini join ni ro phai khata lawi to la ang mokol mak te klai yang lamok phai hana le yang BJP o nang pusu bosor tong ka BJP ro baje ta boro BJP rampodo 5 pro sinisi ang ma tong ha aro ane ama baba sora aro tong khobang nge ta to ane ama baba kri kha ga ani ing hamba ang yang lamok phai phil hanta